¿Sabías que los gatos tienen una sorprendente habilidad para sobrevivir a caídas? Pueden sobrevivir caídas desde alturas impresionantes gracias a su habilidad para girar en el aire y aterrizar sobre sus patas. El récord de la caída de mayor altura que sobrevivió un gato es de 32 pisos. Estudios en Nueva York mostraron que los gatos tienen una mayor tasa de supervivencia cuando caen de alturas mayores, debido a su capacidad para extenderse y reducir la velocidad de caída. Aunque tienen estas habilidades increíbles, siempre mantén a tu gato seguro y lejos de ventanas abiertas. ¿Conoces otras curiosidades felinas? Déjanos un comentario y suscríbete para más.